Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Saat 4. Evet, biz Elif Ada'yla bugün anne kız sessiz sakin bir gün geçiriyorduk. Elif Ada'nın kolundan dolayı gözünü hiç açmadığı için dün de Merve hocamızla dersimizde iptal ettik. Bugün hemşiremizle de konuştum. Sağlık ocağını aradım. Yaşadığı her şey normalmiş Elif Ada'nın. Bu Bexseron menenjit aşısı yaparmış arkadaşlar. Korkma dedi. Korkulacak hiçbir şey yok. Geçen sene de aynı durumu yaşadım ama tedirgindim. Aradım, konuştum hemşiremizle. Bana bir tek önerisi, biz zaten buz kompresi yapıyoruz. Sudokrem sürüyorum. Çok gergin ve çatlamasın, hani kolu nemlendireyim diye. Bugün bir tık daha yumuşak çok şükür ama hala sert. Tişörte geçireceğim kontrol etmek için. Hemşiremize şey önerdi arkadaşlar. Kolonyalı pamukla masaj yapmayı önerdi. Onu da yapacağım. Bir haftaya toparlar. Hiç korkma dedi. Korkulacak bir şey olsa söylerim. Doktora götür derim ama korkma dedi. Böyle takip edeceğim. Yarın ne olur derse Oğuz hocamı çağırabilir miyim bilmiyorum ama Elif Ada toparlayana kadar dersler iptal arkadaşlar. Ben de böyle balkon camlarını sildim arkadaşlar. Şu kısmı daha silmedim ama şu kısmı içli dışlı tamamen sildim. Böyle vakit geçiriyorum. Biraz el işi yaptım. Geç kahvaltı yaptım. Çay keyfi yaptım. Elif Ada uyudu uyandı derken böyle bir gün. Havada biraz yağmur çiledi. İkindi ezanı okunuyor artık. Akşam yemeğim yok. Daha yemek planlayacağım. İnşallah çabucak toparlar minnoşum. Bir selam vereyim dedim. Değil mi anne? Evet. Pis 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 pis. Kedinin göz renkleri farklı, gördünüz mü? Bakın. Daha şöyle. Bir gözü kahverengi. Allah Allah. Bakın. O çok ilginç. İlk defa görüyorum. Acaba bir gözü bozuk mu? Çok ilginç değil mi? Balkona çıktım. Elif Ada uyudu. Bu tarafı da sileyim diye. Şöyle yapayım. Bizim şanslı minnoş da burada. Bakın hala bakıyor kedi ve gözünün rengine bakın. Pis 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 pis. Gözünün rengi. Allah Allah. Subhanallah. Allah. Şöyle arkadaşlar bu tarafları sildim. Hala lekeli duruyor ama sildim neticede ben. Havlu ıslak mendille sildim. Ama temiz oldu ama lekeli oldu. Şöyle tekrar üzerinden geçmem lazım ama yağmurlar başlayacağı için geçmek istemedim. Perdeleri indirince görünmeyecek zaten ama temiz olacak en azından. Şuraya kadar sildim. Belli zaten sildiğim yerler. Şu tarafları daha silmedim. Şanslı minnoş orada. Evi süpüreceğim bir taraftan. Böyle çamaşırları topladım. Sabah onlar katlanacak. Onları odaya götürdüm. Böyle bir gün. Havada değişik bugün. Akşama da kayınvalidemin getirdiği şeyler vardı arkadaşlar. Domatesler. Elif'e bakın yaptım ya burada. Fatih dedi ki onlardan melemen yap. Ben taze fasulye mi yapayım, melemen mi dedim. Melemen istedi. Elif Ada'nın kolu şöyle nemlendirdim önce. O yüzden de biraz dursun. Şeyi öyle yapacağım. Kolonyayı. Şöyle önüne de yastık koyalım minnoşumun. Üzerine de incecik bir pike getirelim. Uyusun papatyan. Bol bol dinlensin dedi hemşire hanım. Hiçbir şey olmaz, korkma dedi. Ben de korkmalı mıyım dedim. Korkacak bir şey olsa ben sana söylerdim. Korkma dedi. Yaşanılabilir durumlarmış bunlar. Elif Ada da hassas bir minnoş. O da yaşıyor böyle. Bakın. Kurban olur anne. İncecik bir üstünü pike getireyim. Böyle bir taraftan koltukları süpürdüm. Elif Ada'yı öyle yatırdım. Bir taraftan da böyle süpürüp evi toparlıyorum. Ben de durum böyle. Sıkıcı bir gün. Sadece oyalanıyorum aslında ben de açıkçası. Hava o kadar karanlık ki ışık açtım. Saat 4.30'da mı kapatacağım şimdi, Elif Ada uyuyacak. Benim boncuğum uyandı teyzeleyi. Oy benim boncuğum uyandı teyzeleyi. Oy annem daha iyisin bugün. Bugün biraz daha gözün açılıyor çok şükür evlat. Annesinin bal kuzusu benim güzel kızım. Oy. Oy oy. Oh. Ateşi yok artık Allah'tan çok şükür. Buradaki ısı da bayağı azaldı.
Anne, ne oldu? Bu arada arkadaşlar şeyi de fark ettim çok. Menenjit aşısı epilepsi ataklarını çok tetikledi bu arada. Ben zaten seneler önce menenjit aşısını epilepsi ataklarını işte kar zarara bakıyoruz. Epilepsi ataklarını tetikleyebilir dediklerinde büyük bir atak geçirebilir dediklerinde Allah korusun ben kabul etmemiştim. Menenjite vurdurmamıştım o yüzden de özel aşılar içinde. Ama bu ara fark ettim çok şükür çok büyük ataklar olmadı. Allah korusun ama sık sık atak geçirdi. Yani menenjit aşısının epilepsi ataklarını tetiklediği bir kısmı da var mı bilmiyorum. Bana söylediklerine göre de var. Ama gerçekten epilepsi ataklarını küçük küçük böyle çok sık atak geçirdi. Bayağı tetikledi. Geçecek ama hepsi. Değil mi anneciğim? Oy, kurban olur anne yaradana. Şanslı ayak ucunda uyuyor. Kurban olur anne seni yaradana. Şimdi ben yemek yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Evi bir süpürdüm hızlıca. Şöyle toparladım, süpürdüm. Koridoru süpürdüm, mutfağı süpürdüm. Annem dün gece bu arada sabaha kadar öksürük de çok sıkıştırdı. Menenjit Allah esirgesin nasıl yani beyin iltihabı biliyorum ama öksürükleri falan böyle tetikledi, alerjik bir reaksiyonunu geçirdi hafiften bilmiyorum. Ya da dün gittiğimiz yerde gerçi Elif adının çam alerjisi falan yok ama öyle bir şey mi olduğunu da bilmiyorum. Sabaha kadar öksürük atakları vardı. Elif adı zaten alerjik astımlı bir çocuk. Neden tetiklendi bilmiyorum ama dün gece bayağı sabaha kadar öksürdü de teyzeleri benim meleğim. Ama bugün iyi çok şükür. Oy kurban olur anne seni yaradana aşkım benim. İyi olacağız tamam mı? Şimdi koluna pamuk hazırlayacağım. Uyuyor diye ellemedim. Şöyle güzelce hazırlayayım ve koyayım. Yemeğimi yapayım. Şöyle arkadaşlar bolca kolonya döktüm. Şöyle koyalım kuzumun koluna. Bir şey yok anneciğim bir şey yok. Koyalım tamam mı? Bir şey yok bir tane. Bir şey yok bir tane. Oh, şifa olsun anneciğim. Şöyle arkadaşlar domateslerimi çıkardım dolapta yumuşayanları. Burada da kayınvalidemin getirdiği fasulye vardı. Hemen şöyle bir pişirimlik bu kadar. Bunu da hemen yağlayacağım. Soğan doğrayacağım. Hızlıca hem menemen için hem de fasulye için yemeklerimi yapacağım. Saat 6'yı 5 geçiyor. Geç kaldım ama Fatih 7-7.30 gibi geldiği için yetişir diye düşünüyorum. Hemen yapalım. Bugün canım bir şey istemediği için Elif Adan'ın modu düşük olduğum benim daha da düşük oluyor modum. İyi olacağız iyi Allah'ın izniyle öyle demek istemiyorum. Enerjimizi iyi yönde kullanalım. Ben yapalım yemeklerimizi inşallah. Arkadaşlar domatesleri hızlıca soyabilmek için kabuklarını şöyle sıcak suya bastım. Hemen soymaya da başladım. Burada taze fasulyemin biberler, soğanlar hepsi. Bakın şöyle kaynar suya koyduğunuzda o kadar çabuk soyuluyor ki bilenler birçok kişi vardır zaten. Bilmeyenler için de söylemiş olayım. Böyle kaynar suya koyuyorum. Sonra domatesin kabukları kendiliğinden çıtır çıtır bakın böyle soyuluyor arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar şöyle kuru soğan, biber ve sucuğumu pişiriyorum. Menemen için sucuk menemen yapacağım. Burada da fasulyem biraz su verip kapatacağım düdüklüyü böyle kavrulsun istedim. Fatih bugün erken geldi. O da geldi. 6 çeyrek geçe geldi bugün. Normalde 7 çeyrek geçe geliyordu. İyi de oldu. Şimdi o Elif adaya ilgileniyor. Ben de yemeklerimizi yapıyorum. Menemenin yanına çay demledim arkadaşlar burada. Çayla menemen yiyeceğiz. O da yarın yemeğimiz olur. Fasulye yanına bulgur pilav falan yaparım yarın da. Bugün menemen yiyeceğiz inşallah. Güzel. Güzeli. Bizim bebeğim.
Arkadaşlar minnoşumun üzerine değiştirdim. İlacın birini vereceğim ama hala uyuyor minnoş. Saat 1'i 5 geçiyor. Epilepsi ilacını vermek için uyanmasını bekliyorum. Şanslı minnoş da burada yatıyor. Fatih akşamdan beri uyuyordu, kalktı şimdi. Geçen günkü yaptığım sütlaçtan kalmıştı. O aklına düşmüş ve onu yedi. Benim kuzular burada. Ben de mutfak tezgahını siliyordum arkadaşlar Elif Ada'yı beklerken. Çamaşır attım. Çamaşır sereceğim. Böyleli bir gece. Oy, güne ağlama kriziyle başlayan Elif Ada. Yüzünün gözünün haline bakın hele. Ağladıkça kızarıyor. Kıyamam ben sana. Hele yüzünün gözünün haline. Oy benim balım. Çok seviyorum seni annem. Niye ağlıyorsun? Ben hep yanındayım. Ben hep yanındayım aşkım. Hani yüzünün gözü. Tamam. Tamam anneciğim tamam. Tamam bir tanem. Tamam. Sana kıyamaz anne. Kıyamaz hiç anne sana. Oy tamam. Boncuğum uyuyor teyzeleri. Bugün çok ağlak. Bugün çok ağlıyor. Nedenini sebebini bilmiyorum ama şöyle az önce biraz yağmur çiledi. Şöyle evin bir tozunu aldım. Dün süpürmüştüm zaten. Mutfağı temizledim dün gece. Elif Ada'nın ilaçlarını beklerken. Ama şu anda bulaşıklarım toparlanacağı için şöyle dağınık ama buraları güzelce temizledim. Bulaşık makinem toplanacak şimdi. Bugün banyoda tadilat var. Klozet akıtıyor arkadaşlar. Su faturamız o kadar yüksek geldi ki o yüzden. Şöyle dün gece temizledim buraları da. Böyle şansın kumunu da komple değiştirdim. Burada tadilat var bugün. Yani akıtıyor. Çok su akıtıyor. Orası yapılacak. Evi toparladım. Bulaşık makinemi toplamak kaldı sadece. Elif Ada ile ilgileniyorum. Saat 2:30 oldu. Yeni uyuttum. Çok ağlıyor bugün ya. Kıyamam boncuğuma. Arkadaşlar tuvaletin lavabosunu da güzelce temizledim. Yağmur çiledi. Havada böyle yağacak gibi ama buranın bu salon camını bakın şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama o kadar kötü ki hem burayı sileyim dedim hem şuraları sileyim. Dün balkon camlarını sildim ama tam şu yarıya kadar silebildim arkadaşlar. Bu tarafı silemedim. Bu kısmı sildim. Elif Ada minnoşum uyandı. O kısım bekleyecek. Orayı yapmayacağım. Ama şu evin sadece bugün de kendime böyle sadece camlarını sileyim. Bütün odaların, mutfağın 3, 4, 5, 6 tane cam var. 6 camı sileyim güzelce. Bugün de onu yapayım istedim. Evim temiz genel olarak. Çünkü ben heyecanlıyım. Allah izin verirse pazar günü misafirlerim var. Size sürpriz olsun o misafirlerim. Allah'ın izniyle çok istediğim, çok sevdiğim birileri geliyor evimize. O yüzden de şöyle ufak ufak temizliklerimi yapayım istiyorum. Bugün camlardan başlayayım, camımı sileyim. Değil mi Elif Ada? Çok sevdiklerimiz geliyor arkadaşlar. Evet, pazar günü. Değil mi şanslı? Hey, sen de tanışacaksın. Evet, size de sürpriz olsun. İnşallah pazar günü geldiklerinde görürsünüz arkadaşlar. Çok istiyordum ve sonunda gerçekleşecek inşallah. O yüzden böyle yavaş yavaş evimi küçük küçük gün gün temizleyeyim istiyorum. Buranın camlarını yani bütün evin odaların camlarını silelim inşallah bugün. Evet. Ay minnoşlarım benim. Minnoşlarım benim. Elif Ada'nın kolu bu tarafa yatıyordu. Şiş olduğu için hala biraz daha böyle hala iz yapıyor yattığı taraf ama hep bu tarafa yattığı için de bu tarafa da biraz yatırdım. Bakın yanına sokulacak yine. Ben Elif elliyorum ya hemen geliyor. Yat anneciğim kardeşin yanına. Ama baya iyi arkadaşlar. O ısı biraz azaldı. Hatta 38,5'lara düşmüş 39,5'tan. Konunun rengi de açılıyor biraz daha. Bakın şu bölgesel. Şu anda üstüne yattığı için kırışık duruyor ama daha iyi çok şükür. Bizimkiler. Annem kardeş uyuyacak, hadi sen de yat yanına. Evet hadi sen de yat yanına. Şanslı.
oldu? Ne oldu anneciğim? Evet. Ne şanslı. Kardeşinin yanına mı yattın sen? Yalıyor bak yara yerin. Ay kıyamam sana. Ay kıyamam sana. Aferin sana. Sen kardeşinin aşı yerini mi şifalandırmak istedin? Nasıl yaladı ya? Her şeyin farkındasın sen, şanslı var ya. Aferin sana, akıllı oğlum benim. Arkadaşlar şu silikonu temizleyiciyle önce şöyle camların tozunu aldım. Şimdi şu cam beziyle camları şununla sildim önce. Şimdi bu cam beziyle sileceğim ve yağmur başladı. Çok güzel bir gün seçmişim cam silmek için ama olsun, temiz olur. Panjurları kapatırız, mis gibi olur. Yağmur yağmaya başladı. Mis gibi yağmur kokusu. Ruha şifa. Ne kadar güzel yağıyor. Arkadaşlar sürprize bakın. Ya ben başka bir sürprizim vardı. Benim bugün siz geldiniz ama şok. Evet. Vallahi helal olsun. Niye haber vermedin? İşte sürpriz olsun diye. Vallahi gördünüz mü kimler geldi? Hoş geldiniz. Evet, şöylece. Aile boyu Hamza abi yok. Hamza yok. Hoş geldiniz. Vallahi gelin. Geçin hadi geçin. Oha şaka. Geç hadi. Büyüdü. Elif. Elif kimler geldi? Anam şok. Ben cam siliyordum diyorum Zeynep ablaya. Tam zamanında geldin. Ama ben geri gideceğim. Hoş geldiniz vallahi dur. Kahve içiyordum, sana da yapayım Zeynep abla. Çok istemiyorlar. Allah'ım şunlara. Aşı yerini gördün mü abisi? Çok fena oldu aşı yeri. Kolu. Hala sıcak. Evet. Kızarık. Hala kötü. Ama geçiyor artık. Elif kim gelmiş? Nasıl olmuş yenge? Menenjit. Elif. Beyza. Allah'ım kızıma benim. Yağmur mu getirdiniz siz? Yağmuru. Evet bak güneşi de açtırdınız hemen, gördünüz mü? Hoş geldiniz. Allah'ım şunlara. Siz sürpriz mi yaptınız ha? Siz sürpriz mi yaptınız? Elif hadi uyansın da kitap okuyun, tamam mı? Onu şöyle çekelim biraz. Olur mu? Ona doktoru bir kitap verdi 2 tane. Biz daha okuyamadık. Gördün mü kardeşi bak kolunu? Aşı yeri mahvetti kardeş. Geçiyor artık. Bak nasıl kızarık, gördün mü? O şiş. O çok üzüldü. Seni görünce çok sevinecek Beyza. Arkadaşlar şimdi buraların camlarını da sildim. Vallahi parladı resmen. Mis gibi oldu. Böyle halısını kaldırdım. Çünkü bu halının kokusu değişmedi ve halı yıkamaya gidecek yeniden. Buraya silip süpürdü Beyza. Sağ olsun minnoşum benim. Elif'in elinden tutuyor. Ya Rabbi uyandı Elif. Mama içirdik. Beyza da burada elini tutuyor. Böyle yerleri süpürdü Beyza. Ben de hemen devam ettim. Mutfağı aldım. Balkonu süpürdüm. Şu camları da böyle sildim arkadaşlar. Şimdi balkon tarafı kaldı buranın. Buranın şu küçüğünü sildim. Diğer taraf kaldı falan. Böyle hallediyorum. Buranın da yerini silip akşam Fatih gelince halısını indirir. Halıyı indiremedim yukarıdan. O yüzden bekliyor. Böyle sildim burayı. Mis gibi oldu. Ne almış annem yenge sana? Geldiğiniz. Ana. Aa Elif. Elif. Hadi kalk. Elif. Bak bir yenge sana ne almış bak. Elif bir uyan. Göbeğinden mi Zeynep abla? Ha. Aa. Elif. Abla mı diyor? Bak Elif bak. Ay çok güzel Elif. Tatta, sen de yiyecek misin tatta? Ay kuzum benim ya. Uyuyor yengesi, teşekkür ederiz. Çok güzel. Aynen daha o toparlayamadı. Elif ağlıyor kalk. Elif kalk ağlıyor. O mama içti bayağı uyudu. Uyur o bayağı daha. Beyza kitap okuyacak mı? Uyanınca oku. Sen kendin okuya dur, tamam mı? Beyza kitap okuyacak Minnoş'a.
Uyudu kaldı. Arkadaşlar Zeynep ablalar için hemen şöyle hızlıca yemek yaptım. Zeynep abla malzemeleri doğradı. Ben hemen hazırladım. Pirinç pilavım. Güzelce tereyağında. Ondan sonra burada zerdeçallı mercimek çorbam pişti. Halim ve Hasan eti çok sever. Onlara da şöyle koca bir tencere et sote yaptım. Hafif sulu istediler. Ekmek banacaklarmış. Böyle buraya da et sote hazır. Mis gibi pişiyor. Çok az kaldı bunun pişmesine. Şimdi sadece çorbayı blenderdan geçireceğim ve üzerine toz biberli, kırmızı biberli tereyağında bir yağ yakacağım ve üzerine dökeceğim. Mis gibi oluyor. Zerdeçal da çok güzel oluyor bu arada. Soğan sarımsağı kavurdum. Unu kavurdum kokusu çıkana kadar. Mercimeği attım. Suyunu verdikten sonra da biraz zerdeçal kattım ve böyle kaynadı biraz da. Birazdan da blenderdan çekeceğim ve kırmızı toz biberli tereyağında yağ yakıp üstüne ekleyeceğim. Sadece bu kaldı. Diğerlerinin altını kapattım. Dünden taze fasulyem var. Belki de onu çıkarmayız bile. Bugün yemeklerimizi hemen bir saatte yaptım. Salatam da yapıyorum bir taraftan. Salatam da böyle. Salatam da böyle. Şeyim yoktu arkadaşlar, marulum. Mor lahana doğrayıp soğan doğrayacağım. Böyle kaşık salata gibi olacak bu da inşallah. O da hazır neredeyse. Seviniyor mu? Oy. Elif, ne almış yenge sana kız? Ne almış annem yenge sana? Ana. Biz bebek uyutuyoruz. Çekil. Çekil annesi. Ses yapma. Ay, uyuyacak mı bebeğin? Adını da koyun hadi. Aman. Aman. Yengecim de tavşanın pembesi de yatakta birlikte uyuyorum de. Değil mi kızım? Aman. Evet. Olurum. Oy. Öyle Beyza'ya. Ne diyor annem bebiş? Çiçek. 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 Yengesi hediye almış kızım. Hadi yat. Bebeği. Bebeği. Elif uyutuyor bebeği. Bebek mi Elif uyutuyor? Elif mi bebeği uyutuyor bilemiyorum galiba. Kız Elif sen uyumayacaksın, bebeği uyutacaksın. Adını ne koyalım Beyza? Bebeğe isim ver. Buna cici dikelim Elif. Bak. Hmm. Beyza diksin. Beyza çok güzel diker. Gerçekten mi? Beyza çoraplardan bebeklerine dikiyor değil mi kızım? Arkadaşlar şöyle soframızı hazırladık. Pilavlarımı da koydum. Mercimek çorbamla et sote, Zeynep abla fasulyeyi ısıtmayalım dedi. Onu ısıtmayacağız. Böyle soframızı hazırladık. İçecek bardaklarını da koyacağım. Fatih'i bekliyoruz. O da gelmek üzere. Tadilat var. Akşam saat 7-7.30'da da sucu gelecek arkadaşlar banyoya bakmaya. Böyle hazırladık mis gibi balkona yemeklerimizi, soframızı. Hazır. Şöyle limon keseceğim çorba içinde. Bak. Elif'i gezdiriyorlar ya. Elif, ne yapıyor sana kardeşlerin ya? Ha? Ne yapıyor annem kardeşler sana? Elif Ada. Ha, annem, aferin size. Ha? Kardeşini gezdiriyor benim minnoşlarım. Evet, hadi bakalım. Acaba. Hadi afiyet olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biz böyle yemekten sonra çayın yanında arkadaşlar böyle çaylarımız, meyvemiz hep birlikte yiyoruz şimdi. Beyza da burada pompon yapıyor değil mi? Kızım sıkılmış. Beyza'ya pompon aparatı verdim. Makrom iplerini verdim. O da pompon yapıyor şu anda. Şimdi bunlardan en son size gösterelim değil mi Beyza ne yaptığını? Sürpriz olsun hadi bakalım. Etkinlik deyince de ben arkadaşlar bakın. Beyza altını göstersene kızım çiçeklerini tek tek. Bakın. Çok güzel yaptık. Eline sağlık Beyza. Beyza o kadar çok uğraştı ki çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Gelin hadi. Zeynep ablalar şuradan aldı geldi arkadaşlar. Şimdi şuradan yiyecekler. Ay içinde başka bir şey daha var Zeynep abla. Yok sadece şuradan değil mi? Niye sulu bu? Sökük Ne ben. sökük işte, Ha, değil var. Evet var. İşte şurada ipi var. Ve arkadaşlar gün sonu 2 günlük bir vlog oldu bu da. Vallahi kuzenleri gezdirirken koltuğunda o kadar mutlu oldu ki Elif Ada. Kurban olurum annem ben sana. Gel saçını da çalım. Rahatça yat aşkım. Çok şükür bugün daha iyi kolundaki ısısı, şişliği ama hala
Böyle halsiz ve gözünü açmıyor daha. İnşallah toparlayacak. Yatırdık. Bakın. Bir sürü oyuncağıyla yatıyor. Yerinde oyuncağı var benim kızım. Artık uyku zamanı. Hadi iyi geceler anne kuzusu. Uy kurban olurum. İyi geceler bir tanem. İyi geceler bir tanem. Arkadaşlar bugünün sürprizi Zeynep ablaların buraya gelişiydi. Hiç haberim olmayınca şok oldum kapıda. O tepkimi tabii onları beklemediğim için görmediniz ama şaka, hayır falan yaptım böyle. Çok şaşırdım. Haberim yoktu çünkü. Cuma günden beri belliymiş ama Zeynep abla bana sürpriz yapmak için söylememiş. Neyse arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdik. En son şırdandan sonra bir de Frozen içtik hep birlikte. Ondan sonra günü kapattık. İnşallah buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Zeynep ablalar karşıya geçti orada yatalım diye. Sabah hastaneye geçecekler. Sonra kahvaltı yapıp buradan direkt gene yola çıkacaklar Allah'ın izniyle. Halim'in yazın 20'lik dişleri çekildi. 17 yaşında daha ama diş teli takacaklar için onun randevusuna gelmişler. Bu sefer diş telleri takılacak Halim'in. O yüzden bugün geldiler. İnşallah sağlıklı o da biter. Böyle arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Dualarınızı eksik etmezsiniz biliyorum. Ben de sizler de benim dualarımdasınız. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.